Ito na Kausyan, nakasakay na ako ng Ferris wheel. First time to nangyari sa buhay ko. Ito. Ay! Wow, meron to sila Kausyan. First time to. Kaya malaking challenge to Kausyan. Dito na kami sa loob. Dalawa kami oh. Di paring doy-doy. Paring doy-doy. Woo! Grabe Kausyan. Ano ba to? Ikot naman. Ikot na naman Kausyan. Ikot na naman. Di puta. Grabe to Kausyan. Unang bisis to. Sumampa sa Ferris wheel. Wow! Grabe ah. Ang sarap na makinamdam. Wow! Wow, wow. Woo! Grabe. Wow! Ah! Woo! Woo! First time ever. Wow! Wow! Woo! Ah! Ah! Lali na naman. Lali. Pag pinakatulik na Abot. sulit yung 50 ron. Woo! Woo! Grabe talaga Kausyan. Ikot na naman pababa. Wow! Wow, grabe! Wow! Ah! Ikot-ikot! Kat kusog. Grabe talaga mga Kausyan. Kusog masaling duyan siguro. Duyan ba?